Bremañ fidamdoue avat e vez gwell kement-all a dud gant chach e kêr koulz ha war ar maez. Pep hini aze o pourmen e galite en ur ruzañ ur c'hozh machin blez diwar-bouez e lost. A-wechoù zoken a vez daou pe dri amañ. Met an dud zo eo pich bremañ gant loened. Kas a ra anezhe da di kazi bep eil devezh memes, da di ar veterinaer kwa, medisin al loened, gant aon marc'had gouefont klañv kwa, setu eñ aon dezhe 'vez graet Pikurennoù dezhe, roet vitaminoù, louzoù preñved pe me 'oar peseurt louzoù. Setu eno ur c'hiz nevez. Met gwashañ ma eo, bezañ zo lod bremañ hag a gas o chach kement hag o rijer. D'ar saloñs goude ouzhoc'h ar perrokenner aze pe ar c'hoafer ispisial evit ar chach kement hag ar rij. Hag eno me 'lar dec'h e vez moumounet al loened D'o ivinoù pe d'o skilfoù me 'lar dec'h. Met petra 'ri ? Bernardo 'oa lod al loened. Met ma vijent loened koant c'hoazh. Met gall a ran lâret dec'h a-wechoù 'vez gwelet darn anezhe, re divalo, n'eo ket evit lâret. Int all aze gant ur fri-togn aze, penn-luch dioutañ. Peotramant un all aze blevek-tout, ken ne ouier ket pehini oa penn a-dreñv pe penn a-raok. Pe neuze lod all moan-moan aze, fin treut-ki 'vel a vez. Fin, evit an dud e vez un tammig memes tra, gwelet e vez bep seurt. Met n'em eus ket lâret dec'h c'hoazh met du-mañ zo bet ur c'hi met aet on n'eo ket heñvel, ah nann, n'on ket boas. Sed aze un diskoulm kavet ganeomp evit diwall klud ar yer diouzh al lourenn e-pad an noz kwa. Peotramant neuze evit derc'hel an ti pa ne vez den ebet er gêr kwa. Oh met kement hag ober, ur mellad hini zo bet kavet ganeomp. Oh ken bras hag ul loen ! Alarm-ki 'vez graet dizontañ. Hag me 'lâr dec'h, sakre an añval eo. Hag eñ a zo jentil ha doñv an dud, met bailh ivez da spontañ al aer ma deufe. Setu n'eo ket tout koll ar ri mod-se met ret eo magañ anezhañ, leuniañ e rof dezhañ bemdez kwa. Ha n'eo ket gant an askorn nemetken e vez graet an dra-se. Ha peogwir ma klevet int all lod aze fin tud desket war ar seblant o lâret mod-se gwellañ tra evit magañ ar chach a vez gant kroked. Kroked Ivonig pe Monig pe an dra bennaket e mod-se. Setu me ma soñj en India ya mont da brenañ eus ar seurt-se kwa. An dra-se e oa ul lun devezh ar marc'had e Gwerliskin. Un tammig a-raok kreisteiz aze, setu on aet da di Super U aze da brenañ ur machine mod-se kwa. Met ne oan ket bet pell hañ o kavout ar pezh a oan deuet da glask aze, ur sac'had bras aze, un ru, un daou-ugent gant poltred ur c'hi ha skrivet brav warnañ mod-se. Ha petra ? Fronig komplet. Holl a soñjen. Komplet hañ. Ya, me 'ver n'eo ket bet boulc'het c'hoazh, setu me 'sell mat ouzh ar sac'h. Mat eo, ne oa ket bet digoret, n'on ket deuet amañ evit prenañ. Mat, kompren petra 'dalv an dra-se neuze. Setu me da dapout va luned, va lunedoù kwa evit lenn pizh ar pezh a oa skrivet bihan warnañ rak n'ouzon ket penaos e vez evitoc'h-c'hwi met me a-raok prenañ un dra bennak nevez a blij din goût talvoudegezh ar marc'hadourezh rak kement-all a loustoni a vez kavet war ar marc'had paket brav koulz c'hoazh. Setu petra a oa skrivet war ar sac'had aze, Fronig komplet. Boued krenn evit ho ki. Kig bevin fresk ha legumaj. Oh an dra-se 'glev mat ac'hann evit ar chach-mañ. Petra c'hoazh evit karantez ho ki ul boued leun a vitaminoù. Gant neudennoù mesket ouzhpenn ennañ. Neudennoù tamm petra 'dalv an dra-se ? Ha daou gevret, daou c'hwi 'oar ivez koulz ha me, neudennoù, debriñ neudennoù, des fibres e galleg flour. Sed aze ar giz nevez bremañ, debriñ des fibres. Lâret 'vez se d'an dud kwa, kuit dezhe da chom Prouvet o zougen abred. An dra-se ket mat ivez evit ar chañs. Ha kazi sur war-lerc'h a vez kavet ur c'horki-moull brav ivez hag a dle bezañ aezetoc'h da zastum kwa. Mat. Ha petra 'dalv ar sal hoki en e blom ? Atav, forzh penaos, pa vez roet boued d'ar c'hi n'eo ket evit gwelet anezhañ ruilhañ war-lerc'h e gein marc'had ivez. Fiñvskrivet 'vez bep seurt. Bon, mat eo, setu me 'oa kontant laouen rak ha dav gant va sac'had kroked dindan va gazel c'has buan kemer ma flas e lostad tud hag a oa eno pep hini aze o c'hortoz e dro 'vel am eus lâret dec'h an deiz-se a oa leizh a dud er stal rak devezh ar marc'had oa setu me eo oa dra din gortoz va zro kwa. Setu d'an devezh-se a oan un tammig enervet prez oa warnon setu bon ret e oa din gortoz memes tra. N'on ket tri pe pevarzek a-raok. Pa welan neuze just a-drek me aze ur plac'h eo o c'hortoz he dro. O sakr plac'h, ur veleganez vras, tev mat, feson itron dezhi hag Gant un tête bihan, ur machin blev e koud, stardet morse diouzh e vriched. Ha war a seblant hi a oa o klask toullañ kaoz ganin kwa, evit paseal an amzer eo marc'had kwa. Met Ken druz ha ruz evel a oa e muzelloù. Ne oan ket evit selaou anezhi kwa. Met bon, me n'on ket ur plac'h morse, setu benn ar fin memes tra kement a zisko dezhi on ur plac'h seven, paotr ivez kwa. Ha 'ma graet Un tamm sin dezhi morse. Hag hi neuze da c'houlenn diganin morse en ur sellet ouzh ar sac'had ru a oa dindan ma gazel morse. Ah, ar c'hi zo du-se emezaon. Setu me da respont dezhi. Ur c'hi ? Nann, n'eus ket, n'eus ket. Nann. Blam a ra a zo kroket neuze ganeoc'h. N'eo ket se, n'eo ket se. Bon, ar re-se zo evidon-me marc'hadur. Evitoc'h-c'hwi, daou yar. Pemzek zo on kroget gant ur rejim nevez, 'blam din chom souploc'h. Div volennad morse a ra ganin bemdez da zijuniñ. Ah ! ket posupl emezi en ur zispak he heuskenn evel ur yar o vont da zoriñ. Kev 'vat ! Gwell a rit penaos a choman Met n'oc'h ket bet klañv diwar ar roked ? Ket 'ra, d'an holl yac'h pesk. Fin, gwir eo, ar wech diwezhañ memes tra e oa renket kas ac'hanon d'an ospital. Ah ! Gwelet a rez, klañv oc'h bet marc'had diwar ar roked ? N'on ket, n'on ket, n'eo ket se. C'hoant da lâret deoc'h. Ar wech diwezhañ goude bezañ lonket an eil volenn kroked a oa deuet debron din e traoñ va c'hein aze. Setu a oan aet war an hent da zizammañ met ha ma renket azezañ e-kreiz an hent evit sevel ma garr. A-us ma fenn evit lipat va revr ha dav un oto tont buan ha me skoet. Setu eno penaos on degouezhet d'an ospital Montroulez.